Wid yuɣen tanumi ttwalin-aɣ deg wahil n Berbère Télévision, azul, ansuf ɣer tedwilt Wi bɣan tamaziɣt ad yissin tira-s. Neǧǧa-tt tikkelt iɛeddan s usefru n Kezzar Muḥend Waɛli, ad nuɣal ɣur-s ad t-id-naru, d wamek ad nɛeddi ar temsirt. Ihi, nenna-d acḥal yeɣran di tudrin, ẓewren, ḥudden tamusni. Nettwali-ten d tiftilin, yis-sen kan ara tali, ass-a qqnen tikmamin, xtaren abrid n tsusmi. D wagi d asefru ara d-naru. Acḥal yeɣran di tudrin, acḥal i yeɣran di tudrin, ẓewren, ḥudden tamusni. Ḥudden tamusni. Nettwali-ten d tiftilin. Nettwali-ten d tiftilin. Yis-sen kan ara tali. Yis-sen kan ara tali. Ass-a qqnen tikmamin. Ass-a qqnen tikmamin. Xtaren abrid n tsusmi. Xtaren abrid n tsusmi. Acḥal i yeɣran di tudrin? Ẓewren, ḥudden tamusni. Nettwali-ten, nettwali-ten d tiftilin. Dagi tella temsertit, d tiftilin. Yis-sen kan ara tali. Yis, tizdit, sen kan ara tali. Ass-a, qqnen, qqnen tikmamin, xtaren abrid n tsusmi. D wagi d asefru d-neǧǧa tikkelt n yezrin, tura ad nuɣal ɣer temsirt, ad nemmeslay ɣef ta n wunti n taggara n yisem. Ta wunti n taggara n yisem. Ta-nni i nettaru ɣer taggara n yisem ma yili d unti. Akka. Amek i t-nettaru? Asusru-ines, neɣ amek i yettwanḍaq, amek i s-nsell? D tamsalt weḥd-s, amek ara t-naru? D tamsalt weḥd-s daɣenni. Ta n wunti ɣer taggara n yisem. Ɣer taggara n yisem. Teẓram, isem di tmaziɣt ma yili d unti, amalay ma yili nettmeslay-d ɣef urgaz, neɣ ɣef, dinna kan akka ɣef urgaz, ma yili ɣef tmeṭṭut, yettili ta n wunti. Amedya, ma d-tiniḍ axxam, taxxamt, aqcic, taqcict, ar taggara. Ihi, yella wanda asusru-ines ur yewwi ur yerri, mačči d ugur. Mi ara d-nini, yettwanḍaq akken yettwaru, amedya, ma nniɣ-d taxxamt, sɛiɣ ta n tazwara, ta n taggara. Yenḍeq d ta, yettwaru d ta, ur yelli ara deg-s wugur. D acu, llan kra n yismawen untiyen, nsell-asen d ta, nsenḍaq-iten d ta. Ma taruḍ, ad taruḍ kan d yiwen n ta, mačči sin. Ɣas akkenni tesliḍ-as d ta, mačči bessif ad taruḍ d sin n ta, akka. Ad nini tidet. Hata, tidet, tesliḍ-as d ta, tesliḍ-as akkagi. Tesliḍ-as tidet. D acu nettaru-t kan s ta am netta am ma. Ɣas tesleḍ-as d ta, ur ilaq ara ad taruḍ d ta, ur tettaruḍ ara sin n ta. Tɣileḍ d tussda-nni n ta yettwanṭaqen d ta, xaṭi. Amedya nniḍen, ma neddem-d awal tasarut. Wagi d ayen yeɛnan asusru, mxalafent temnaḍin. Tasarut, tesliḍ-as d ta, turiḍ d ta. Llan wid i yeqqaren tasarut. Rriɣ tamawt, di tuɣac n Ayt Mangellat, nsell, ass amenzu ul-iw yezha amzun yelli-d s tsarut. Yebɣa ad yecnu ɣef tin yebɣa, ifaq s lwerd di tefsut. Mačči kan imi d tameɣrut d la rime, xaṭi. Ula anda nniḍen sliɣ yeqqar-d tasarut, yuɣal ufiɣ-d belli aṭas i yeqqaren di temnaḍt-nsen tasarut, tasarut i tsarut. Tettwanṭaq d ta. Axaṭer tagi d tamsalt n ususru kan. D asenḍeq kan. Ha-t-a. Tagi d tamezwarut. Tis snat, yella wanda i nsell i d-ittemlili ḍa akked ta, yettwanṭaq d ṭa. D tamsertit. Ma yili yisem d amalay. Ayaziḍ, tettuɣal tayaziḍt. Timlilit n ḍa akked ta, inṭeq-d tayaziḍt. Dagi, diɣenna, ilaq amdan ad as-ifaq. Ta-nni n wunti, mi ara yemlil netta d ḍa, yettanṭaq-d d ṭa. Llan kra n wawalen, llan kra, ad afen kan ṭa ɣer taggara, ad ɣilen akka i yella lḥal. Taɣaṭ. Kan akka i yettwaru, axaṭer ulac aɣaḍ, mačči deg waɣaḍ i d-ikka. Xaṭi. D ḍa, deg uẓar i yellan, d ḍa i yettilin deg uẓar, yettuɣal d ṭa, d acu mačči am temsalt-agi n uyaziḍ, yettuɣal d tayaziḍt. Xaṭi. Llan kra tawennaḍt, ad yaru tawennaḍt. Xaṭi, tawennaḍt, s ṭa. Ma yili akkagi, yettusemma tesɛiḍ isem amalay, i yettfakkan s ḍa, terniḍ ta n tazwara, ta n taggara, mi ara mlilen s temsertit, ad d-inṭeq d ṭa. Atan d acu i d-newwi ass-agi, tanwenti n taggara n yisem. Ɣas ad tesleḍ d ta, ad taruḍ d ta. Mi ara tesleḍ d ṭa, mačči bessif d ṭa. Yella wanda taruḍ d ṭa. Am dagi, yella wanda taruḍ d ḍa akked ta, axaṭer yella yakan yisem amalay ansi d-yekka. Ad tt-nessegri ihi s usefru. Arut, ɣur-k ad tɣilleḍ d azedgan, yiman-ik ur iɣelleḍ. Ɣur-k ad tɣilleḍ d azedgan, yiman-ik ur iɣelleḍ. D tacriḥt ula d kečč d amdan, di tecriḥin tseqḍeḍ. D tacriḥt ula d kečč d amdan, di tecriḥin tseqḍeḍ. Nekkni d arraw akk n zzman, zzman yiwen ur s-issaweḍ. Ɣur-k ad tɣileḍ d azedgan, yiman-ik ur iɣelleḍ. D tacriḥt ula d kečč d amdan, di tecriḥin tseqḍeḍ. Nekkni d arraw akk n zzman, zzman yiwen ur s-issaweḍ. Sderseɣ tikkelt taneggarut, ɣur-k ad tɣileḍ d azedgan, yiman-ik ur iɣelleḍ. D tacriḥt ula d kečč d amdan, di tecriḥin tseqḍeḍ. Nekkni d arraw akk n zzman, zzman yiwen ur s-issaweḍ. S wakka ad newweḍ ɣer taggara n tedwilt, yal tadwilt d-iteddun, ǧǧiɣ-awen tazmert, tumert, d wayen akk yelhan di tudert, ar timlilit.